Asini rohama dihamu dohok dame. Sia Tuhan debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras mari tasalutna. Shalom. Keluarga besar Rumah Sakit Umum HKBP Baligi na marlas ni Roha mamestahon ulang tahun napa 105 rumah sakit na tahahulunguyon. Rab dohot pamareta Kabupaten Tuba, Songonido dohot sudi udangan di bagasan Tikion secara khusus tamuta our special guest from Japan, Masahiro Takesawa, dohot Hisae Takesawa, suami istri Nasida. Rabdohita dohot pucuk pimpinan ni Huriata HKBP, Opuye Porus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Roto Pungboru, marlas ni Roha di bagasan Sadarion, Madok Mauliate, Tutuhatta Pardenggan Basai. Alani hobartu tema na ditotuhon diulota di bagasan Sadarion. Hujahama hata ni debata na tersurat di Sada Kronika 10 ayat 34, 1 Tawarikh 16 ayat 34. Madok mauliate mahamu di Jehovah. Ay nawasado ibana. Jalarodi saliling nililing nado asini rohana. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Aladong do tamuta namar hata Inggris, hujah matong di hata Inggris. In English it is said, be grateful to God Almighty because He is good. His mercy lasts forever. Songonima sahana. Dibona ni pakubasyon ni amang Dr. Benny Sinaga, sang pimpinan manang direktur rumah sakit HKBP Baligion. Di perdalanan nami sesiatar tutarutung lewat lagubuti adorakso tabunan masama kecelakaan adong na kecelakaan sepeda motor dohok mobil. Ada yang na korban namar sepeda motor 5. Tinggang terluka jala masih mau liba namar dalan. Ngagudang jolma may nodur manoton nama sai. Jala hami pena dohok do disi songo pay nodur. Alay dakkolan pay nodur. Huuji hamido lao mangurupi nasida. Hu telepon mati kini amang direktur madok hora samang adong dison na kecelakaan. Buwe do adong anon majakon hami di ruang UGD rumah sakit kita. Dungi dia dusi amang direktur. Siap amang kadep. Disipe hupai mahami pena hamuna di sini na. Buan amang matuson rade pehami di ruang UGD. 10 to 15 menit kemudian sahak mahami nunga disi amang direktur rabdohot akka dokter paramedis majakon hami majakon namar sahiti. So pola adong suku-sukun madok, adong do asuransina, adong do hepengna, adong do jaminanna. Luar biasa akamang do tinang. Jala masay uli masay denggan
dirawat namar sahiti dang ruas ni HKBP nongi halak dong atas yang tanah karu do nasida namar sahit na kecelakaan tiki na tubuh di bagasar rohaku ditiki hupar rohau kami huidahami pakubasion ni hamuna dison akamang do tinang di rumah sakit na taha holongion. Puji Tuhan, mau lihat Tuhan, nunga tutube maju rumah sakit HKBP balik. Molo siap bona ni periodion, tuk takas di sosohon opue pors, bahwa rumah sakit HKBP balik harus membintang, harus bersinar, harus menjadi rumah sakit yang terbaik, menjadi rumah sakit rujukan yang bertaraf internasional. Jalanunga tarida akka tanda-tanda menuju tusi akka manami dohot inanami. Macelas rohanami, marulupulup to dinami. Meninggalhon rumah sakiton manurso perdalanan tutarutung. Alana postitutu rohanami na kecelakaan pasien ini sudah berada di tangan yang tepat. Songoni makamang dotinang. Ganuk pasien naro tu tonga-tonga di rumah sakit tahun. Ikon yakin ma keluarga, ikon yakin ma nama buan, jala ikon yakin ma pasien ini sadiri bahwa pasien itu berada di tangan yang tepat. Amin. Idona huidahami semangat terlumubi ma di 2 tahun na perpudion di tonga-tonga ni rumah sakit na tahaholongyon, dokter, perawat, bidan, staf, pegawai, pengurus yayasan sudah terlihat menunjukkan semangat yang tinggi mewujudkan visi HKBP menjadi berkat bagi dunia, menjadikan rumah sakit ini membintang, bersinar dan memberikan pelayanan yang terbaik. Ulido masay denggaddo taingot akan adenggan songoni akamang do tinang. Ulido jala masay denggaddo tapes tahun akka capaian na songoni. Ulido jala masay denggaddo tapa boa-boa tabari tahun akka nauli na denggan na masa di tonga-tonga ni rumah sakiton. Asa anggiat marhiti lam di pakilalahon gudang jolma holong ni rohani debata huasona asi dot holong ni rohana songon na taida marhite eddeon edde manang pasal medoon di buku sada tawariki masayuli apala di bulan tahun apa 15 tahun HKBP rumah sakit HKBP Baligion diajak kita disosoi kita lau madok mau lihate tu debata jala alasan na takas do didokon ai pardinggan basa do ibana ai ro disalileng na do asini rohana yang gue deon sebagian sian edde ni siasap dohot akkadongat tubuna na sinuru ni Raja David lau marede sa taboto sautik latar belakang na akamang do tinang buasa disuruh si David siasap dohot akkahanggina marede paredeon na sida songonomma dung raja si David menggetihon si Saul lam takasdo tadado nalnaldo hamajuon di tonga-tonga ni bangso Israel tarsongo bangso ta bangso Indonesia umarade 2 tahun na perpudion masay nalnal masay takas teida haulion pembangunan hamajuon gabe lambang gahita semua bangsa Indonesia di bawah kepemimpinan Presiden Jokowi. Marulupulup pita marlas ni roha pembangunan tol beribu-ribu kilometer,
Pembangunan bendungan dohot akka pelabuhan ragam hamajuan nataida di pembangunan di tonga-tonga di bangsota pitu walusia tahun na perpurion. Songonima nang namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel di bawah kepemimpinan ni Raja David. Jaladuk songoni akamang do tinang dibangun ibana istana nama Sayuli alailao do rohana laho papidahon poti perpadanan naung liling dipergumulkan nasida ikut diinganan na denggan dungi disuruh Raja David ma akan aposo ni debata lau makalung lau mapuan poti perpadanani tuinganan naung pinogohon ninna atau yang sudah dipasang di buan nasida ma poti ni debata di pajongjong ma di parsitongaan ni udung-udung na pinagohon yang sudah dipasang Raja David tusi dungi dipasang nasida ma pilihan hamoleateon dohot pilihan situtungon marlas ni roha jala marolopolop Raja David rabdo sude bang soi di bagasan tiki laos disuruh ma si Asaf dohot akkadongat tubuna marede memuji pasangapon goar ni debata masayulido edeon songon pasalmen songon Mazmur Daud nasai jojot tabigi dengan susunan kata-kata pilihan terbaik masai tabu begeon alai natakas di paingot tu bangsoi marhite pasalmenon manang marhite edeon ima pabua Jehovah debatatado pargugo naso hatudosan Jehovah debatatado napuna saluhuna alani madok mauliate mahamutu Jehovah ay pardenggan bahasa do ibana ay rodi saliling nililing na do asini rohana ikon botoon ni saddo bangsama pabuwa Jehovah do pargogo na suhatu dosan pabuwa na hot rodi saliling nililing na do asini rohana ikon hilalaon ni ganuk bangsama pabuwa Jehovah do de bata pargogo na suhatu dosan jala asini rohana manuktong ro di saliling ni liling na ido na tinonahon ni Raja David tu si Asaf dohot tu akka dongat tubuna dina sinuruna na si damar pasalmen manang marede songon akakor puji-pujian na macayuli na kaningan dengan suara-suara emas songon akaede natay dehon macayuli di bagasan sadarion di nama dok mauliate hita tu debata Jehovah naeng rap hita suri di ingananon rap dohot opuye porus HKBP marlas ni roha madok mauliate tu debata di sude na masa di ingananon liling ni 105 tahun. Menurut aja akamang nutinang tepe hutiut sejarah ni rumah sakit tahun ikon ukuhonot taro marhiti akan masa di rumah sakiton tung debata pargogo na suhatudusan parholong roha asini rohana manuktong rodi sa leleng nililing na ditikiri mulai rumah sakiton di tahun 1910 lalu di bagasan misi persuruan songon panuruan ni Tuhan Yesus tu 12 sisianna laho para raton harajaon ni debata dohot pahisarhon akan nama sahib akasdui di Lukas ayat 2 tabereng di sejarah ni rumah sakiton. Jadi ulaun penyembuhan ulaun pemulihan
pengubation itu tidak terpisah dari penginjilan. Itu adalah satu kesatuan. Asa tapoto sudah kamang do tinang. Adong do parasingan di rumah sakit tahun. Sian akalayanan kesehatan na asing. Ya. Ini tidak murni komersil. Alai, pelayanan di rumah sakit tahun bagian integral dari pemberitaan Injil. Ikorrajuman ni sudi staf pegawai, para medis, dokter, pimpinan, nadong di rumah sakit todo, bahwa dia adalah pemberita Injil melalui tindakan penyembuhan, tindakan diakonia. Jalata kas doon didok amang direktur Dr. Ben di Sinaga, ditiki konsultasi kemitraan HKBP, tolu bulan nasalpo di Jerman, dinaniluhan ni Upuye Porus, sudah tim sian HKBP, di konsultasi kemitraan ini. Alani ikon berengot tado dirita songon ula-ula ni debata. Na di parar debata, laho mamaritahon barita nauli, tuaka na marsahid, tuaka na magali. Ikon hilalaon ni akan na marsahi mahahisaron, hilalaon ni akan na magali mahagogoon, hilalaon ni akan na marsa maapulapul, ikon hilalaon ni akan na magali mahagogoon, marhite siyan hamuna. Marhite siyan hita saluhna. Jadi muloadong na marsahid, wala dibereng perawat di rumah sakit on, tersenyum, wajah ceria, Victor Moru satonga sahid nai. Amin. Amin. Holan dibereng nasida, dokter dengan pakaian putih yang sangat mengagumkan itu. Itor dihilala nasida, malum satonga sahid nasida. Amin. Pararon ni Tuhan ido hamuna akamang do tinang. Pararon na dohita sulina terlibat di rumah sakiton songod dalan ni debatalao pasahaton barita nauli marhite proses pengubatan. 30-40 tahun nasalpo agak jujur daw di rumah sakiton. Mardomu bapakku marsahid-sahid nama sahid. Liling. Jala dirawat di rumah sakiton. Huingon do petakas. Manugu nai. Aka perawat. Bidan manang na calon perawat, calon bidan. Memang di manugu niari magkalilangi ingananon. Martangiang. Jala marhite toa-toa di son di pangulo terus lagu rohani. Arong kepisonari kamang do tinang? Arong kepiati. Ini adalah keistimewaan. Jadi ada unsur spiritualitas. Ada unsur kerohanian. Dan itu bisa memberikan kesembuhan yang luar biasa bagi para pasien. Alani turso kamuma. Taturso mangulahon na denggan songonon akamang do tinang. Karena tidak semua orang berkesempatan untuk melayani di rumah sakit ini, di tempat ini. Amang inang adalah pilihan. Na dipilih debataru hamuna. Rabdot akan aposo ni debata na marhobas di ingananon. Kuparwahon inang padita nami lam terida do warna kerohanian. Di tonga-tonga di rumah sakit di bagasan partikianon. Teruskanlah itu. Akamanami inanami padita. Bilfro. Diakones muladong guru huria. Namarhobas di ngananon. Karena itu adalah bagian integral dari kesembuhan. Dan bagian integral dari misi HKBP. Karena misi HKBP bukan hanya penginjilan. Tetapi misi yang holistik. Misi yang holistik, menyeluruh tubuh, roh, jiwa, mental, spiritual, dan amang inang bisa menghadirkan kesembuhan itu di tengah-tengah rumah sakit ini. Dapola nekon mewah
Dakpola na ikon hebat fasilitas. Dengan keberadaan sekarang, kita bisa memulai dan melanjutkan hal-hal yang baik. Albert Schweitzer, seorang pendeta, doktor yang memulai rumah sakit di Lambaréné, Afrika. Dia juga adalah seorang penerima hadiah Nobel perdamaian. Dia mengatakan, kebaikan demi kebaikan yang terus-menerus dilakukan menghasilkan banyak. Seperti matahari yang bisa membuat es mencair, demikianlah kebaikan dapat menghilangkan salah paham, rasa curiga, kebencian, tetapi sebaliknya menghadirkan kesembuhan. Karena itu, mari bersama dengan sukacita melakukan kebaikan-kebaikan kecil. Seperti yang ditunjukkan Amang Direktur Dr. Benny Sinaga bersama tim yang luar biasa di awal kepemimpinan mereka. Seperti saya ceritakan tadi, niscaya cita-cita kita bahwa rumah sakit HKBP Balige ini akan semakin bersinar. Amin. Martang yang mahita. Hupuji hupasangap kami guar muna badiay ali Tuhan partingkan basa. Tuktakas balgani asi dot holong ni roham. Gugum dito nga to nga ni pardalanan ni Huriam khusus na marhite pagkubasyon di rumah sakit HKBP Baligyon na mga lehon na paradihon pengobatan proses penyembuhan nung nga tunggurang ali Tuhan na makilalahon huasom gugum dohot holong ni roham na manok tungi. So ngon nahi nilala ni bangsom bangso Israel. Ni hatidakon marhite edde ni siyasak dohot akka hahaanggina. Madok mauliate tu Jehovah. Ay pardinggan basa do Jehovah. Ay ro di saling-liling na doa sin rohani Jehovah. Ido na huhalasok kami ali Tuhan. Marhite perayaan 105 tahun ulang tahun Rumah Sakit Umum HKBP Baligyon. Kurang akan masa di ngananon. Masa do ragam ni hamaulon. Masa do krisis dia katik kinasalpu. Alay di patuduh kodo wasom. Na manok tong rodi sa liling-liling na do asini roham. Jalapos do rohanami. Na manok tong do para romo Rumah Sakit HKBP Baligyon. Sungod dalammu pasauton hamalumon hahisaron tukudang jolma. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.